الحمد لله رب العالمين الذي تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga werekkada sitinaja dipuada sangadinna werekkada alhamdulillah rabbil alamin atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah sehingga kita sempat hadir bersama-sama untuk melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Salawat dan taslim tak lupa kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, mancajie palisika topa ri lalenna wettu mabbarakkae, yakni tentang keutamaan bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah ini merupakan bulan yang mulia di antara empat bulan dari 12 bulan dalam 1 tahun. Engka eppa uleng malebbi'na Puang Allah Ta'ala, dan salah satunya adalah bulan Zulhijjah ini. Magi riasengngi malebbi? Nasaba bulan Zulhijjah ini adalah bulan dilakukan berbagai macam ibadah. Salah satunya adalah ibadah haji yang dilakukan saudara kita pada bulan ini. Sining tomatoa malebbi'keng engkae pada riamasei Puang Allah Ta'ala. Ibadah haji merupakan itu parenta wajib pole ri Puang Allah Ta'ala karena masuk dalam rukun kelima dari rukun Islam. Tapi wajibnya adalah diperuntukkan bagi orang yang mampu. Makanya jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 97, kata Puang Allah Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Sining tomatoa malebbi'keng engkae pada riamasei Puang Allah Ta'ala, iyanaritu makkabettuangngi makkedana iya pakkasiwiang hajjie wajib lao ri sesena iyaro rupa tauwe iya engkae mampu. Perlu digarisbawahi jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istilah mampu di sini jamaah sekalian, nabettuangi to panritata makkedae pertama, mampu secara materi, ada biaya yang bisa dipakai, napake jokka, nennia engka to napake lisu, nennia engka mupa matti napake. Yang kedua, mampu secara fisik, sehat tubuhnya jamaah sekalian, sehat pa iyaro tubuhnya nasaba menunaikan ibadah haji pasti diinginkan tubuh yang sehat, tubuh yang kuat demi kesempurnaan ibadah yang kita lakukan. Nasaba tentu jangankan yang menunaikan ibadah haji, kita pun narekko de sehat, de namalessi iyaro tubuhta, tentu sisalawi bateta makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga adalah mampu secara rohani, dan ada juga yang mengatakan mampu secara ilmu, engka papaddissengeng ellenna ketika ingin menunaikan ibadah haji. Nasaba kesempurnaan ibadah yang kita lakukan, jamaah sekalian, tentu berbeda bagi orang yang memiliki ilmu pengetahuan dari segi syarat dan rukun ibadah yang kita lakukan dibandingkan yang tidak ada ilmunya, jemaah sekalian rahmatullah Allah. Maka ini disebut dengan kategori mampu, jemaah sekalian, untuk menjalankan atau menunaikan ibadah haji. Demikian kalau penting dalam ibadah itu, semua ibadah, jemaah sekalian rahmatullah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menomorsatukan semua rukunnya adalah niat kita. Jaji iyaro parellu ipakessingi sininna pakkasiwiangnge, taggattungngi pole ri niatta. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Majeppu situngeng-tungenna iyaro amalae nasibawai niat. Semua amal ibadah yang kita lakukan harus disertai dengan niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Kita mendapatkan balasan dari apa yang kita kerjakan tergantung apa yang kita niatkan. Kalau niat kita menunaikan ibadah, khususnya ibadah haji ini, jemaah sekalian, niat kita karena Allah, maka inilah ibadah haji yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, diberikan sebagaimana disampaikan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aga naseng Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Na iya haji natarimai Puang Allah Ta'ala, de'gaga pabale'na sangadinna surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana cara kita bisa melihat bahwa ibadah haji yang kita lakukan, jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dilihat ketika kita sudah menunaikan ibadah haji, narekko pole ni sapi iyaro, peningkatan ibadah itu semakin meningkat. Nasaba iyaro ko tana Mekah tu betul lebih tadi yang dijaga dalam sholat kita, khususnya sholat berjamaah kita itu kita jaga dengan baik, jemaah sekalian. Sehingga keberhasilan ibadah haji yang kita lakukan, narekko pole ni sapi Baitullah tasseddi rupa tau, meningkatni iyaro sempajang berjamaah, meningkatni iyaro kedermawanannya. Jadi semua amal ibadah itu semakin meningkat. Dan ketika jemaah sekalian di sana, narekko engka itu menunaikan ibadah haji, ada disebut dengan melempar jumrah. Iyaro naseng ko to maddempe, naseng ko panritata, sininna iyaro sifat-sifat majata, engka ritu melo yaddempereng. Sehingga keberhasilan dari ibadah haji yang dilakukan oleh saudara-saudara kita, engka ritu mabelani pole ri gau-gau salae, sala kedoe, pangkaukenna makessing, ucapan-ucapannya, lisannya baik, tidak mau berdusta, de nelo ciko-cikoangngi pada-padanna, de nelo kalasiangngi pada-padanna, magello ada-adanna, magello pangkaukenna, sopan ketika berjalan dan berbicara, maka inilah disebut dengan haji mabrur, haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tomatoa malebbitta engkae ri Mesir Puang Allah Ta'ala, engkae ri gurutta, nomuni pakkadangngi iyaro idi rupa tauwe, tidak ada kemampuan. Kita tidak mampu menunaikan ibadah haji disebabkan nasaba de naddapi iyaro atuo-tuongeng linota, perekonomian kita. Sehingga cukup saja, jamaah sekalian dirahmati Allah, nulle mampu punnaiwi naritu napunnai sifat-sifat iyaro pahajie, jamaah sekalian dirahmati Allah. Yang pertama, tomatoa malebbitta engkae ri Mesir Puang Allah Ta'ala, sebagaimana di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja min baitihi tutahhiran ila sholati qasidan ilal masjidil ayyini li adai sholah." Majeppuna tomatoa malebbitta engkae ri Mesir Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau engka messu pole ri belalana, rigangkana mapaccing nalao ri masijie, papolei sempajang berjamaah, maka itu pahalanya sama dengan menunaikan ibadah haji, jemaah sekalian. Jadi, narekko de gaga kemampuan, tidak ada kemampuan dari segi materi yang kita miliki, sehingga kita tidak mampu mai menunaikan ibadah haji, maka cukup kita jemaah sekalian menjaga sholat berjamaah kita. Ijagani bawang iyaro sempajang berjamaah tanah sedemitta, pada ritu appalanna narekko engkaki ritu papolei riasengnge ibadah haji jemaah sekalian rahmat Allah. Nasaba kita ketahui bersama bahwa orang yang menunaikan ibadah haji yang dilakukan adalah ibadah kepada Allah, khususnya sholat berjamaahnya betul-betul utuh dengan baik, degaga nasalai, maka inilah yang harus kita ambil contoh jemaah sekalian rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hadis lain jemaah sekalian rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyaro narekko loki naseng mabberjamaah subuh, ketika kita datang sholat subuh berjamaah, lantas kemudian setelah sholat subuh kita berzikir, mangajiki, massikkiriki bawang sampai pagi jemaah sekalian, ketika masuk waktu syuruk isyraq, nainappa engkaki ritu massempajang sunnah isyraq jemaah sekalian, maka naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu pahalanya sama halnya dengan menunaikan ibadah haji jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sisi lain, dijagani iyaro sempajang berjamaah tomatoa malebbikkeng ri Mesir Puang Allah Ta'ala, nainappa yappunnangi ritu sipa-sipa iya magelloe, magello bateta mabberekkada, magello bateta mappangkokeng, maka jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sudah mendapatkan haji jamaah sekalian. Nasaba pura narampe anre gurutta, ada seorang ulama yang pernah mengatakan bernama Doktor Kiai Haji Ahmad Yani mengatakan, iyaro naseng hajie memang patanrupai. Engka haji akko di lino nekia de'na haji ko akhirat. Ada orang haji di dunia tetapi tidak haji di akhirat. Tega naseng gurutta haji ko lino, nekia de'na haji ko akhirat. Pole ri sapu Baitullah, pole menunaikan ibadah haji, tapi ketika pulang di kampungnya jemaah sekalian, lisu ko ri tondangangi, nekia de'na melo pasuju rupanna lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia ampe kedona pade majai tomatoa malebbikkeng engka hadir, nah, karena memang menunaikan ibadah haji bukan karena Allah yang diharapkan, tetapi melo'mi ritu pataromposang ngale, melo'mi ipakaraja ri pada-padanna rupa tau, niatnya memang bukan karena Allah. Iyana naseng guruttae haji ko lino, nekia de'na haji ko akhirat. Tidak ada dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, kade gurutta engka naseng tau de'na haji ko lino nekia haji ko akhirat. Tega naro massu naseng gurutta, de'na haji ko lino nekia haji ko akhirat. Nekia ri wettunna tuo ri lebo'na tanae, dia pernah mastor, pura mastor untuk jamaah haji. Dia selalu berniat untuk menunaikan ibadah haji. Namun kemudian jamaah sekalian dirahmati Allah, dia jaga salat berjamaahnya, magello ampe kedona, nekia lebih riolo yolli ri Puang Allah Ta'ala, lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga tidak mampu menre sapu Baitullah. Makkedai gurutta, to bangsana iye, de'na haji ko lino, nekia hajiwi akko di akhirat. Kemudian yang ketiga, ada orang yang haji di dunia dan haji di akhirat. Inilah yang kita harapkan semua jemaah sekalian. Hajiki ko lino, nennia hajiki ko akhirat. Rupa yang pura irampeki denre ciri-ciri haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tidak diinginkan jemaah sekalian, dan ini termasuk kategori orang yang rugi naseng guruttae, iyanaritu de'tona na haji ko lino, de'tona ritu na haji ko akhirat. Artinya jemaah sekalian dirahmati Allah, de' nastor, de' gaga niatna untuk sapu Baitullah, de'tona najaga iyaro sempajang berjamaahna, de'tona namagello iyaro ampe kedona, maka ini jelas jemaah sekalian, gurutta, de'tona na haji ko lino, de'tona na haji ko akhirat. Makanya jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalaupun tidak ada kemampuan, minimal kita mampu mendapatkan haji di akhirat nantinya, insya Allah, jemaah sekalian. Mamuarei napabarakkai engkae palettukeng ri pallawang malebbita maneng. Mari kita berniat untuk menunaikan ibadah haji dan jadikanlah yang sudah melaksanakan ibadah haji napancaji aleta iyanaritu haji mabrur, haji natarima Puang Allah Ta'ala, pada maningkai pakkasiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, maningkai teppota nia tau lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia pada ipakessingi ritu ampe kedona. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qarib mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbi ij'alna muqimas sholati min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.